Nan dam cio hna maw? Thonghnih 25 Dipa nikhat thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Taingen in Falam lei panhmi SSPC ralkap pawl Valung khua an phan cang. Valung khua pawng ah anmah le mah an i kap sual. Chinram si Hmarram Taingen khua in a chuakmi SSPC ralkap thazaang 400 hrawng cu November 28 ah Falam peng Valung khua an phan cang i Valung khua an luh lai ah hmai i a rak kalmi SSPC ralkap thilrit chantu logistic pawl he an i kap sual tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. Zanlei sang ah khan Taingen khua in Valung khua ah a lutmi SSPC ralkap pawl le hmai i a rak kalmi SSPC ralkap thilri chantu pawl cu mi an i palh sual caah Valung khua pawng ah minute 10 chung hrawng anmah le anmah an i kap. An i kahnak hi aa neih ngai caah a thimi le hliamhma tuarmi an um ko lai tiin kan zumh, tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. Cu bantuk ṭhiam in Huebala khuapi in Falam khuapi lei ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl zong Chinram cozah ralkap hna le Chin Brotherhood chungtel CNDF ralkap cheukhat nih pehzul in nifatin kan kham hna i kan kah ko hna nain SSPC nih cunglei kahdohnak zong a tuah chih peng ruangah varhlei donh an phan kho cang. Kaphnih kar kahdohnak ahhin SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi zong an tam ngai cang pinah Chin ralkap phukomh hna nih kan tlaihmi hna zong an um i SSPC ralkap pawl sinin hriamnam tam ngai zong kan lak khawh. SSPC ralkap pawl hi hnu an pil chel, hmai an fon khawh chel a si i kaphnih kar kahdohnak a fak kho rihmi a si tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih cun an chim chap. Cu pinah Falam khuapi lak ṭhan dingah Kale le Tidim khuapi in Taingen khua ah a lut i Taingen khua in Falam khuapi lei panhmi SSPC ralkap thazaang 400 hrawng zong Chinram cozah ralkap hna nih nifatin an kham hna i an kah hna caah a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai cang ko nain SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak nifatin nawn in an tuah chih ruangah Tidim peng, Bekan khua, Falam peng Zongkang khua le Valung khua ah an lut cang. November 28 zongah SSPC nih motor pahnih khat in ralkap thazaang an rak chap ṭhan tiah ralhmai thonglaknak hrampi sinin theih a si. Khe-U peng kahdohnak ah a thimi SSPC ralkap ruak 80 hrawng PDF nih an vuipiak hna. Sagaing ramṭhen Khe-U peng kahdohnak ah a thimi SSPC ralkap ruak 80 hrawng cu a tangmi an hawile SSPC ralkap pawl nih la loin an zamtak hna caah tualchung PDF ṭangṭi phu hna nih meikhang in an vuipiak hna kong Khe-U peng Pakapha thawnglaknak hrampi nih November 29 ah an chim. November 23 chun suimilam 12 tluk ah Khe-U peng Myohla khua i nili chung umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl cu Lianthang Pyusawṭhi khua lei pan in thazaang 180 hrawng he rallam sial in an kal lio ah Khe-U peng Pakapha le ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna caah SSPC ralkap 80 hrawng an thi i meithal zun 29 zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. A tangmi SSPC ralkap pawl cu Monghla khua ah hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Cu hnu ah SSPC ralkap pawl cu Monghla khua i niriat chung umhmun an khuar hnu November 27 ah khan Monghla, Innsengki, Cisuh, Aungtaya, Kabo khua tiang a thli thup in hnu an pil. November 28 ah khan tualchung hriamtlai phu hna nih kahdohnak a chuahnak hmun zohfelnak kan tuah i leikuang le tiluannak hor chungah SSPC ralkap a thimi ruak pawl an kaltakmi cu meikhang in kan vuipiak hna tiah Kio peng Pakapha thonglaknak hrampi nih cun an chim. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap 80 hrawng an thi i. Hliamhma tuarmi an tam ngai pinah SSPC ralkap pawl sin in MA1 zun hra, MA2 zun thum, BA 116 mm zun khat, MA3 zun thum, MA4 zun khat, G3 zun li, MAS sniper zun khat le M1 zun nga tel in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh tiah Khengu peng Pakapha nih an thanh. Pau peng ah SSPC tarmi bomb lamhsual ruangah tualchung mi paruk hliamhma an tuar. Magwe ramṭhen Pau peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih khuate le lochung hna ah leiphum bomb an tar i tualchung mi paruk nih an i lamhsual caah hliamhma an tuar kong Pau peng minung hawi cung i zaangfahnak a ngeimi phu in ṭuanvo ngeitu le khuami hna nih an chim. A luancia November ni 19 ah khan Pau peng chung Seiphu Kapasa 22 in rallam sial ah a rak chuakmi SSPC ralkap Division 99 nih Pau peng thlanglei khua pawl an luhhnawh i minung umnak inn pawngkam lo le umkalnak lam hna ah leiphum bomb an tarh kong theih si. Atu bantuk in SSPC ralkap pawl nih bomb an tarh ruangah Pau peng thlanglei khua pahnih hna ah tualchung mi pathum cu umnak inn lei an rak tlin pah ah SSPC ralkap tarhmi bomb an i lamh sual i an ke a bul tiah tualchung mi nih an chim. A luancia November 28 zinglei suimilam 7 zong ah khan Pau peng thlanglei Tichauh, Tabi le Letoya khua ah chungkhat rualchan minung pathum cu cycle pakhat he rawlṭuan ding in an kal lio ah SSPC ralkap tarmi bomb an i lamh sual i an dihlak in hliamhma an tuar tiah theih a si. Pau peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih lamhruaitu ding in an tlaihmi hna tualchung mi pahnih tel in khuachung ah minung pariat an tlaih hna i an thah hna. Cu pinah tualchung mi 20 leng an tlaih hna kong theih a si. Ngazun peng ah SSPC nih tualchung mi pathum an thah hna. Khua ningpi in an khangh. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Tattaw khua cu SSPC ralkap nih an luhhnawh i tualchung mi pathum an thah hna pinah khua ningpi in an khangh kong tualchung mi nih an chim. November 28 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan Ngazun peng Dattaw khua cu kaphnih kar kahdohnak zeihmanh um loin SSPC ralkap nih an luhhnawh i khuakengkap ah ralhrial in a zaammi tualchung mi pawl cu hriamngan le drone in an kah hna caah kum hnih ngakchia pakhat tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam kong theih a si. Rallam sialmi SSPC ralkap nih Dattaw khua cu a ningpi in an khangh i umnak inn tampi a ciam. Cu hnu ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu rallam sialnak hmun in an chuak. Tualchung mi pawl cu SSPC ralkap an rak lut ṭhan lai an phan ruangah naihniammi ramlak ah ralhrial in an zaam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in November 27 zanlei sang zongah khan Kachin ramkulh Phakan peng Mana khua ah Phakan khuapi ah hrambunhmi SSPC ralkap nih hriamngan an kah i nuva hna pahnih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi chungah pakhat cu a cuap chungin thisen chuah a haumi dirhmun ah a um i a dang pakhat tu cu hliamhma fak tuk lo tiah Phakan tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. Aungpan khuapi ah a dirmi lung phurhnak mawṭaw cu pumpak mawṭaw nih a pah ruangah minung pathum an thi. Aungpan khuapi Mingla sang khuaizuatnak dum hmai lamkam ah a dirmi lungphurhnak mawṭaw pakhat karuk ngei cu November 28 zan suimilam 7 renglo ah khan Taungji khuapi in Kalaw lei ah a rak chuakmi Toyota Mark X mawṭaw nih a pah caah pa pathum an thi i a dang pakhat nih hliamhma an tuar kong mibu chanchuahnak phu nih an chim. Lungphurhnak mawṭaw pakhat cu lamcung ah a dir i meiceu zong zeihmanh a pe lo. Toyota Mark X mawṭaw zong rianrang tuk in a rat caah a hrial manh lo. Hmakhatte ah Himi khuami mawṭaw khaltu Ko Nai, Ko Hlah Sang le Ko Shwe U tiin pathum an thi colh tiah chanchuahnak rianṭuantu pakhat nih a chim. A thimi ruak le hliamhma tuarmi hna cu angpan ruakvuinak buaipitu phu le meithat phu nih an bawmh hna i Maha Social Rescue Association ta a simi mizaw phurhnak mawṭaw in angpan sizung ah an kuat hna kong theih si. November niriat zongah khan Shenyang khuapi ah Taungji in a rak chuakmi cycle pakhat le Yangon in a chuakmi Mokangke Express bus hmaiton in an i pah caah cycle aa citmi pahnih an thih kong mibawmtu phu nih an chim. Ye peng ah rallam sialmi SSPC an kah hna i minung pasarih an thi. Hmunram Kawl Ye peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i minung pasarih an thih kong WHT Kocho People Defense Force PDF nih an thanh. A luancia November 25 chun suimilam pakhat hrawng ah khan Ye peng Padang khuapawng ah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 150 tluk cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah minung pathum an thi i a dang pahnih nih hliam an tuar kong theih si. Cu hnu chun suimilam pathum hrawng ah khan tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih Padang khuapawng ah a voi hnihnak an kah ṭhan hna caah SSPC ralkap pahnih an thi ṭhan i a dang pakhat nih hliamhma a tuar tiah WHT Kocho PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia November 27 zinglei suimilam paruk zongah khan Ye peng Belamu khualeng hleidonh pawngah kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan caah SSPC ralkap pahnih an thi i a dang pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu a simi KNLA Brigade paruk, Battalion 27, Division pakhat, WHT Kocho People Defense Force PDF Battalion Strategy 33 ṭangṭi phu nih an kalpi tiah theih a si. Ngazuan peng Minchadaw khua ah Pyusawṭhi hruaitu Wun Min citmi mawṭaw an kah i minung pahnih an thi. Meithal zun khat an lak. Shan ramkulh Ngazuan peng Minchadaw khua ah Pyusawṭhi Wun Min citmi mawṭaw pakhat cu khuachung hriamtlai phu nih an kah caah minung pahnih an thi i meithal zun khat an lak kong DSNDA thonglaknak le information i ṭuanvo ngeitu Ko Chia Pian nih a chim. November 29 zinglei suimilam pakua hrawng ah khan Ngazuan peng chung um tualchung mi cungah sualnak phunphun a tuahtu Pyusawṭhi hruaitu Wun Myint le a kuttang Pyusawṭhi pakhat hna citmi pumpak mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i an pahnih ning in an thih kong theih a si. Pyusawṭhi hruaitu Wun Myint he naihniam in a ummi pakhat nih a hlankan in thawngpang a rak pek hna ruangah tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna. Pyusawṭhi hruaitu Wun Myint sin in pistol zun khat, 9mm kuanfang 16 le thilri dang hna an lak tiah theih a si. Shwebo khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC an kah hna. Minung pakul leng an thi i hriamnam tam ngai an lak. Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah minung pakul leng an thi i a thimi ruak le hriamnam pawl an lak kong Shwebo peng Lightning Storm Guerrilla Unit Palai Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November 27 chun suimilam 3:20 hrawng ah khan Shwebo khuapi in rallam sial ah a chuakmi SSPC ralkap thazaang 80 leng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap palik le Pyusawṭhi tiin an dihlak fawn 20 leng an thi i hriamnam tam ngai an lak. Cu hnu ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih hmunhma thimfelnak an tuah lio ah SSPC ralkap a thimi ruak pawl zong an lak chih kong theih a si. Cu kahdohnak cu Shwebo peng Lightning Storm Guerrilla Unit Palai Pakapha le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna nih kan kalpi i kahdohnak a dih hnu ah SSPC ralkap cu Hliamhma tuarmi hna hi Shwebo khuapi ah an kir ṭhan, tiah Shwebo peng Lightning Storm Guerrilla Unit Palai Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Myanmar lei in kahmi hriamngan Thailand ah tla in puahkehnak a chuak. Myanmar rammi pahnih nih hliamhma an tuar. Karen ramkulh Myawaddy peng kahdohnak ah Myanmar lei in kahmi hriamngan panga cu Thailand lei ah tla in puahkehnak a chuah caah ngakchia pakhat tal in Myanmar rammi pahnih hliamhma an tuar kong Thailand Myanmar ramri thonglaknak hrampi nih a chim. November ni 30 zinglei suimilam 9:12 hrawng ah khan Myanmar lei in kahmi 60 mm hriamngan lungnga cu Thailand ram Tak pengkomh Mesau peng chung ramri ah tla in puahkehnak a chuah caah Myanmar rammi ngakchia pakhat le upa pakhat tiin minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Myawaddy peng Minlapang khua pawng ah SSPC ralkap le KNLA karlak kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap nih Minlapang khua pawng online ah mihlen in tangka kawlnak hmun pawl cu lak ding in an kah cuahmah lio a si. Cuka hmun i a ummi online ah mihlen in tangka kawlnak zung le rianṭuannak hmun pawl cu KNU nih an lak i chekhlatnak an tuah lio ah atu bantuk in SSPC ralkap nih an rak kah hna hi a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Rolling.